Kaka acholi adugo dok en mot i komwu mot mot me macek cek ci dong myero agik ki acito ka loko lok mukene kany an akati dok ki lok kome cawa ba lok mukene ma dok akati kede ma dong myero ludito acholi guti dong kede en dong lokke tye kit eno ba en lok ame kobo ca ci wagiko tere bene dong pe abimedde kwede tutwal dong aloko mere manok ci dong abigiko. Ludito moni ludito acholi moni ma kinywalogi mere gutiyo wa ki cene pa okono obotegi gutiyo wa ki cene kor pa amingi gutiyo ki cene pa angagi gingeyo te tekwaro me acholi luweng pe gubed ka nywaro lutino wun wutuketo mere lutino piny ki tu cako cik manyen ma yang cik manyen ku ki dok i cik macon-ni pingo wun wunge cik macon-ni weng jo ma kwiya cik macon-ni lutino eni ma kinywalogi pud anywala-ni ene gikwiya cik-ki ineno ka wun dong pe wuwaco ki lutino-ni ni cik eni yang nongo tye kite eni kite eni kite eni lutino-ni gingeyo ki kwe aya kong dong apeny en wun ludito-ni wun ludito-ni ticwu ngo-ni Ticwu ngo ka wun wutye ka neno tekwaro Acholi tye ka rwenyo weng likwici kwici kwici kwici? Wun mukene wulingo ba, jo aryo moni keken aye dong nongo kiweko giloko ee me tiro wi dano i radio ma bene pe romo dano. Wun jo mukene wuling pingo? Wutye ka timme wai lutino bulu mo ma pud tino atina kece? Ke wun wumito dok calo lutino ma kinywalogi i kare ma gitye ka tic ki cente del aruu-ni ee? Wa an eni ma bene atye ka lok-ki bene atye anongo wa cen opoko-ni bene pud tye do. Anga ngeyo cen opoko? Nga ngeyo i kin wun lutino matino? Lutino matino bene pe gingeyo wa cen opoko ba. Angeyo wa cen opoko wa ki cen odilo aru weng aneno. Wuneno? Wuneno cen eni? Wuneno? Wun ludito ma wungeyo wa cene eno ma alwongo wa nying cene opoko-gi weng, wungeyo tekwaro Acholi liweng, cako dok wulwong dano kiket dano i wang oo kibed piny. Gaka Rwot kiketo me ngo? Kal kwaro pa Rwot i wi got ka can kiketo me ngo? Cako wulwongo wang oo dano ocito ka cokke ka ca gang a Rwot. Ngat acel acel oketi ki tam ma tye ka cwero cwinye i tekwaro Acholi ma tye ka to-ni. Kong wunen kong kit ma tekwaro Acholi tye ka to kwede. Nenu kong kit ma tekwaro Acholi tye ka tokke. Wun wutye ka neno anena, wun tamo ni lutinowu pe wubidonyo iye? Wun ceng wubibedo tye? Ka dong wun wubedo pe, lutinowu biwaco ni, 'Cene yam kilego alega. Lutino-ni bene dong gicito ka lego cene alega ba? Lutino ma ginywalo gicito. Pien ni wun pe wutito tekwaro ma atir ni Acholi yam pe gilego cene alega. Lutino myero gucit ka lego cene ko. Tekwaro dong nywao kinywao weng kibalo. Man dong gin marac ma dok tye cwero cwinya mukene. Kong dok amedde dok kede. Acholi yang nongo kiwaco ni mon yang cate. Mon wa ki co weng i lobo Acholi ma kinywala ni pe anongo wa ngeto mo ni cate. Wa an aye lakwar rok gin akoko ni ba bene nongo pe angeyo ni dano buto kono kilwongo ni buto kong ngo nongo pe angeyo pien adongo ma pe angeyo man lok pa buto weng dong kiloko ata yamo pa muno ka eni bene pien nongo ni wun pe wuwaco ki lutino ni ni lok pa buto wai pe kitero woko bedo i ot oto wuwaco ki lutino lutino ni pe ki bal cek wuketo lutino ni piny wucak titigi cik ma mitte. Kong wek abol labol man i koma ba. Aa wa aloko lok ki labol i koma ya. Yang ba ki ganga ca wa pud atye dongo adonga icito cito kuca. Tek i gwero dong ocito dong ododo i wi lawote. Aa ni wa ni gwero ocito ododo i wi lawote pingo? Ki go ki ryemo. Eh? Icito ki ryemo ki wek gwero ni wek pe ki ryem ya. Wek obedi. Wek Nongo an pe angeyo ni gwero aye dong ododo i wi lawote. Dong bino dong bolo toye ka dong obino toye dok kelo gwero. Oneno neno ne. Mo aye nongo wa adongo marac araca, nongo adongo marac araca, man kombeddi latin mwaka adek nongo ngeyo wa lok abuto, latin mwaka aryo dong tye ka dongo ki dong itye ka timo tic cer keken ka wang lutino mo oneno ni kuc weno dong oneno en ni kuc oneno ni kuc i wi lobo eno en ni kuc kuc mo tye kenyo. Aciwoni ka pe wuyabo wangwu ki tekwaro pa jo moni ma wun wulako mere-ni we, wulako tekwaro alaka ba, tekwaro dong wulako tekwaro pa joni dong wubino wuketo kany, wumito tekwaro dong olor lobo weng, olor wa lobo Acholi weng, tekwaro pa Acholi dong wang kidoko iye ya, an dong ka gibineka aneka pi loko tekwaro Acholi eni ba, dong aye to bene. Ini lok eno pingo an pe akati kwede con ma myero Lubanga aye owaci ni awaci ato dong ki lok pa Lubanga ma tye ka waci an myero awaci abimedde bene ki wacone pe abiling jwi nongo atye ka kelo lok tekwaro pa Acholi ma dano yaro ata dano nongo. ni kono alip acel nga wa eni yang kicato i Acholi? Icito icuro dako inyomo anyoma ikwanyo ibedo kwede gang gang awuru nga wa eko kicito ka cato kom man ni dong anyira dong ocung ni gitye ka cate kodi do pire pe opwonyo lutino anyira maber aye inywalo latinni iwaco ni kombeddi cani tim moni obino kit eni kit eni an pe amito in idony iye latinne donyo man dong kome olwongo ko obara abara ni kono ni kono cek wot kono cek wot ka ngagi bene pe angeyo kombeddi cani kit kit ngo enoni. Kit cek ngo ma bedo cek wota ko woka ko cek wokre ko gore awinyo ni an pe akwaro ya abiboo leb mo keken iwu akwaro nining ngat ma okwaro aye loko lok kene ene ee wutye niang ma tye ka nyweno wi dano anyira tye ka jatte awobe tye ka jatte ngo tye Eni dong gitimo ango ni lobo acel eni? Gin eni pe genge? Pingo pe ogengo en cate ni ryene i dye gudi gudo cito kaka eni ni? Hmm? Pingo pe gikwany lutino gitergi ki lok kedgi giwac itgi ka ma gurwenyo iye? Lutino matitino eno ni ma lutino dong bino rye i dye gudi ba ginongo wa two gidok dong gito be ma nongo mwakagi pud pe oromo. Acholi mo tye aromo oo wa mwaka miya acel ki wiye An gire ka dong gibongo apara aye dong pe oneko ba, bwara kong budiro budire pien acamo en kono gire ki kenyo ee kono lalaa ki ngo ngo gi be dek acoli coli ki macon-ni ineno nga ma tye camone kobedi cani nga ma ye camone nongo odur kong ingo i kom lutino lutino mwaka abic keken lutino dong okwot ma tye wuko ku lutino bene pe dong wa o wa mwaka pyerabiro man dong wa ryek ada do otamo ni kuc dong obino dong i lobo Kuc ci kuc ango? Kuc ango kenyo? Kuc me balo te kalca pa dano? Ee, kom mworo ka. In ikwanyo ni kalca pa mworo mo, ci ikelo ni mworo wek dano dong ryene i dye gudi ka catte. Wun bene omyero wucit ki. Eni kalca wa ko, eni kalca pa buni me catte, ngomgi pe, ka purgi peke. Man ni latinna ko pe camo kongo malakwang, kongo pe camo ngo, camo kodi ko. Anga awacci? Nga oweci? Dek aye dano odongo ki ngo? Wa gwero wa eni gwero ma acoli wa ni in ineno kikete iye yat? Gwero ni dong kibiye inyenye mo i wi odur kwica ma obedo cet cet ene bene kicamo ba odi niang we ene kicamo nongo pig gweno ki kwon bel nga wa eni ceng odongo ite cik acoli oyoto odongo ite kwaro acoli tekwaro acoli maber ni dok iye odik dok tekwaro acoli maber ni pingo? Me nyweno wi lutino matino ki dano ci lutino ma wanywalo ni dong myero kikwayo wa dong gubed ka lak i dye gudi ka catte dong ka cato komgi dong co bene dong pe nyomogi ba ee in dok inyomo ngat ma tye ka catte ojone kaka cwiny dong oto gire ni pingo kacel bene adyera mo dok tekwaro cwiny kene dong oto to man dong tye i tekwaro cwiny ba tekwaro cwiny oto.